Бу соторутааҕыта Чувашия Республикатын Чебоксары куоратыгар эдэр ыччаттар иккардыларыгар Россияҕа оҕунан ытыыга бастыыр иһин улахан күрэхтэһии буолан ааста. Бу күрэххэ кыттан Саха сиригэр иккис миэстэни кэскиллээх охчут Бүлүүттэн төрүттээх Валентина Евдокимова аҕалла. Кыайыылааҕы биир дойдулаахтара чиэстээтилэр. Бүлүү улууһугар биир соҕотох Бөтүҥ нэһилиэгэр эрэ оҕунан ытыы секцията баар. Санатан эттэххэ, бүлүүлэри аан маҥнай оҕунан ытыыга эдэрдэргэ Саха сирин сүрүннүүр тренерэ Владимир Тимофеев кэлэн дьарыктаабыта. Онтон билигин улууска оҕунан ытыыга сүрүннүүр тренеринэн Егор Соловьев үлэлиир. Онтон дьарыктанар оҕолор син баар, син дьиэххэ оҕо кэлэр, барар, хороҕо баран төттөрү төннөн кэлэр. Букуллар курдук сылдьаммантан хороҕо основательно уже уон төрдүттэн иинтэ основной үтэн кэлэн дьарыктаналлар. Бу аҕыйах сыл иһигэр Бүлүү оҕолоро оҕунан ытыыга үгүс ситиһиилэрдээхтэр. Биир оннук ситиһиинэн Валентина Евдокимова Арассыыйа үрдүнэн оҕунан ытыыга эдэр ыччаттарга иккис миэстэни ылбыта буолла. Иккитинчи он икки дьарыктанабын охсааннан. Бастакы тренерим Соловьев Егор Егорович буолар. Онтон 2014 сылга училище Олимпийского резерва туттарсан киирбитим. То бу быйыл оскуоланы бүтэрдим. Спортпун бырагымаарыбын дальше ол училище Олимпийского резерва бастыы курска үөрэнэ хааллым. Былааным диэн бу сборная России бу күрэхтэһиигэ бараммын списокка киирдим. Но бу кэлэр күрэхтэһиигэ Надежда России буолуохтаах ноябрьга. Онно үчүгдүк ыттахпына уже сборная России уже точно биэстэлээх буолабын. Чоҕоно уже Россия Россиялары кытта Европанан, мирынан ин уже сборга барахпына буолар күрэхтэһэ. Ити курдук кыра Бөтүҥ нэһилиэгиттэн бүтүн Саха сирин ааттатар кэскиллээх спортсменнарбыт элбээн иһэллэр. Онуоха быйыл Бүлүүгэ оҕунан ытыыга федерация тэриллэн, итиэннэ бу нэһилиэккэ саҥа таас оскуола үлэҕэ киирэн, өссө элбэх талааннаах спортсменнар иитиллэн тахсыахтара турдаҕа. Анна Васильева, Николай Солдатов, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.